Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah serta inayah. Uroe nyang mulia nyoe deungon kudrah iradah Allah, ka troh talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Uroe nyang mulia nyoe deungon kudrah iradah Allah ka troh talangkah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan perkumpulan geutanyoe nibak uroe nyang mulia nyoe, Allah kumpulkan balik singoh di Yaumil Mizan kelak bersama Habibina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet serta saleuem keupada Nabi nyang mulia, Khatamin Nabiyyin, peunutupan bandum nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada al sahabat beliau sekalian, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar. Nyang mulia keupada Abah selaku pimpinan dayah nyang geutanyoe mulia. Nyang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim. Nyang mulia keupada Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggota beliau, Bapak Sekdes, Ketua Pemuda bandum muda dan mudi. Nyang mulia keu bandum para santri, nyang agam, nyang inong, dan nyang mulia keu bandum ureuëng syiek kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn tuan nibak uroe nyang mulia nyoe ka troh langkah keunoe u gampông Teungku, yaitu Bangkeh. Insya Allah lôn sampaikan bacut tausiah mau'izah, mumpung nyoe pih karab leuhô, meupadum minét mantong, untuk sebagai memenuhi undangan. Nyang namun, bak uroe nyang mulia nyoe, niet kasat lam até tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Cuman, meunyoe masalah cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, rindu keu Nabi, teuntée ureuëng nyang ka beutôi-beutôi geuturi Nabi. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah lam Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana lôn peujeuet jin ngon manusia hanyalah untuk lôn yue seumbah lôn, untuk lôn yue turi lôn ngon Allah. Lôn yue seumbah lôn, lôn yue turi lôn, hana yue mita raseuki. Geutanyoe 24 jeuem blang-blang, sijeuem ateueh balée. Ka meubalek. Lapan uroe lam glé, siuroe takeubah untuk beuet agak susah. Ka talét-lét barang nyang hana geuyue. Tanyoe udeb bék lagée udeb pembantu lam rumoh ureuëng kaya. Beda ureuëng kaya geuhôi sidroe pembantu. Keunoe kajak ilée, peue na ka keureuja siat rumoh lôn beuh. Gét. Tasampôh rumoh lôn, tarah bajée sinyak lôn, tapeugleh rumoh, tarah kulah. Alheuh nyan tapel rumoh, tajaga sinyak, segala macam aktivitas peubuet siat. Di gata hana payah peubuet laén, Péng lôn bi, bu lôn bi, ié lôn bi, bandum lôn bi. Tinggai peubuet nyang lôn peurintah sagai." Inggok peubantu nyan ka jeuet. Leupah tuan geuteubiet, ibeudôh jih ka jak tupah seumula. Jak tupah seumula, jak tupah keumukok. Ha? Jak tupah pot-pot beucoklat gok baroe. Nyan peubantu nyan bodoh. Peue jeuet bodoh? Ijih lé tuan ka geujamin mandum raseuki. Makna ka geujamin péng lôn bi, bu lôn bi, ié lôn bi, dumpeue lôn bi, ka peubuet ata lôn yue sagai rumoh. Keupeue kajak mita laén nyang hana peureulée? Nyang peubantu bodoh. Itanyoe meunan cit lé Allah. Bu lôn bi, ié lôn bi, teumpat duek lôn bi, nafah keu lôn bi, gaki meugrak lôn bi, mata nyang meukleb lôn bi. Ka peubuet nyang kupeurintah, bék ka mita nyang hana kupeurintah. Nyang kupeurintah lé lôn ka jak beuet, ka seumayang, ka beuzakeuet, ka jak haji, ka puasa, ka toe aurat, nyan ka peubuet. Hana lôn mita, hana lôn yue ka mita raseuki, hana, sabab raseuki lôn bi kheun Allah. Maka jeuet barang raseuki, barang ka na jaminan nyan, peue adak tamita hana leubeh lé, barang kaban jeuet namita, adak neutulok ulée lam tanoh hana leubeh cit. Raseuki peuet macam geutuléh. Nyang peurtama, tieb-tieb udeb Allah geubri raseuki. Asai kamoe mèt-mèt lam bumoe nyoe teutap na raseuki. Nyang keudua, han maté lé meunyoe gohlom habéh raseuki, barang kaban han maté. Brat tsunami baroesa, ibeudôh pucôh-pucôh u ié, tapi na ureuëng sampoe nyoe mantong udeb, raseuki udah habéh. Tapi meunyoe ka habéh raseuki, gok keunong tsunami, gobnyan nyang meuninggai. Raseuki ka habéh. Nyang keudua, han maté lé meunyoe gohlom habéh raseuki, barang kaban han maté, sabab raseuki gohlom habéh. Makna gohlom habéh nyang ka geutuléh jatah gobnyan. Nyang keulhée, meunyoe ka jatah tanyoe, han jatah gob. Nyang keujeuet tanyoe nyang meukat-meukat binéh jalan, bék sampoe mupake watée gob nyang meubloe bak keudè laén. Kadang roh tameukat gorengan, kadang roh tameukat jagong, kadang roh tabuka keudè keulontong meugandeng. Watée gob itamong keudè jih, iem mantong. Bék cahai tamong keudè nyoe, sabab keudè jih nyang meukat lagak teubai lip, kamoe hana lip. Urusan trok bak lip gob meununggu. Bék sampoe trok bak ayat nyan. Meunyoe memang keuneuk jatah tanyoe, dak barang kaban jatah tanyoe nyan. Ibeudôh ureuëng itamong bak keudè sampéng, itanyong, "Na jarôm kah?" "Umi, hana bak lôn jarôm." "Pat cit nyang na jarôm?" "Nyang na jarôm keudè u Beurunun." Peubuet jarôm Beurunun, pakon hana peugah aju, aci tamong keudè sampéng. Kadang keudè sampéng na jarôm. Aka cit brok. Aci meunyoe ureuëng gleh até, "Na jarôm kah bak droen?" "Umi, hana jarôm bak lôn." "Pat cit na jarôm?" "Ci tamong keudè sampéng kadang na." "Na jarôm kah?" "Na." "Kupike tatamong keudeh, hana tamong keunoe." "Kon hai kak, lôn tamong keudeh sinyak, lôn na mainan, sinyak lôn asai deuh mainan han leukang lôn. Maka lôn tamong keudeh ilée. Teuma nyoe ho sinyak ka tinggai keudeh jih, na jarôm na." Memang meunyoe péng lam dompet gobnyan keuneuk jatah droe, meurakaban keunan jih jak péng nyan. Maka jih bék susah, meunyoe keu ureuëng jameun meunyoe hana raseuki, bak bibi rot u luwa. Teungoh tapajoh bada, rot, rot bak tanoh, icoh manok ipeublueng. Ikheun manok, meunyoe keuneuk jatah lôn, cit hana jara keudroe. Meunan jih bak raseuki. Nyang peurtama, tieb-tieb udeb Allah bri raseuki. Nyang keudua, han maté lé meunyoe gohlom habéh raseuki. Nyang keulhée, meunyoe ka jatah tanyoe, han jatah gob. Nyang keupeuet, jalan useuha ata Allah bri. Uroe nyoe jeuet keu toke méuh, Allah peujeuet. Uroe nyoe jeuet keu bidan, Allah peujeuet. Uroe nyoe jeuet keu dokto, Allah peujeuet. Uroe nyoe jeuet keu peutani, Allah peujeuet. Uroe nyoe jeuet keu camat, Allah peujeuet. Uroe nyoe jeuet keu guru, Allah peujeuet. Keu ata droe nyan. Bék sampoe teubiet su, meunyoe hana kujak kuliah, sapeue hana jeuet. Oh, piôh keudeh, meunyoe Allah keuneuk peupungo, teungoh pasoe sikreuti pungo. Ya, tak teuka na buet hana teuingat lé keu Allah. Ya, meunan. Makanya Allah geupeujeuet tanyoe keunoe lam bumoe, geuyue seumbah droe geuh lé Allah, geuyue turi droe geuh. Mang kiban Teungku cara turi Allah? I'lam, ketahui olehmu. Bandum tanyoe geuyue turi Allah. Jalan untuk meutaturi Allah dua jalan. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Ulang lom. Yang pertama, mengenal apa mula-mula yang Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri tanyoe. Asal mula-mula Allah jadikan nyang geupeunan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang mula-mula Allah jadikan. Asal kejadian diri tanyoe daripada Nabi Adam. Nabi Adam daripada tanoh, tanoh daripada ie, ie daripada angén, angén daripada apui, apui daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lam donya nyoe, asal mandum kejadian Allah peujeuet daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam sendiri, 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam, kana Nur Muhammad. 2000 thon gohlom jeuet Nabi Adam, kana Nur Muhammad. Meunyoe takalon secara zahiriah, awai na Nabi Adam, tapi pada dasarnya leubeh awai na Nur Muhammad. Nyan, adak Nabi Adam bak Nur Muhammad jeuet, karena Nabi Adam dari tanoh. Tanoh dari ie, ie dari angén, angén dari apui, apui dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geukheun teuk nurun ala nurin. Nyang mandum asal kejadian bak Nur Muhammad. Nabi pernah geutanyong bak Saidina Umar, "Ya Umar, atadri man ana?" Ya Umar, na tatusoe soe lôn nyoe? Geukheun lé Saidina Umar, "Allah wa rasulihi a'lam." Allah dan Rasul-Nya nyang leubeh tahu. Nabi neujaweueb, "Ya Umar, sigohlom Allah peujeuet sesuatu dalam alam nyoe, leubeh awai Allah neupeujeuet nur lôn. Allah peujeuet kalam min nurihi, daripada nur lôn. Allah peujeuet kursi min nurihi, daripada nur lôn. Allah peujeuet Lauhil Mahfud min nurihi, daripada nur lôn. Allah peujeuet segala-galanya min nurihi, daripada nur lôn," kheun Nabi. Maka Nabi Muhammad nyan asal kejadian mandum bak Nur Muhammad. Maka tanyoe mengenal Allah, yang pertama, mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad, asal kejadian diri tanyoe daripada Nabi Adam. Nabi Adam dari tanoh, tanoh dari ie, ie dari angén, angén dari apui, apui daripada Nur Muhammad. Nabi Adam jeuet dari tanoh. Nyoe dua boh kan? Nyoe dua boh apa saboh? Dua boh. Badan ngon roh, jasmani dan rohani. Jasmani dan rohani, dua-dua butuh makanan. Mandua butuh makanan. Jasmani butuh makanan, rohani butuh makanan. Makanan jasmani yang berurusan dengan bumoe. Karena badan nyoe dari pane jeuet bunoe? Daripada tanoh. Berarti makanan jasmani yang meurusan ngon tanoh berarti. Maka nyang meurusan ngon tanoh teuh pisang, padi, bulukat, bodrin. Nyan teuh makanan. Makanan badan. Ateueh mana nyang meurusan ngon tanoh mandum makanan badan. Sabab tanyoe jeuet dari tanoh, maka jeuet dari tanoh, ubena makanan dari tanoh, nyoe mandum makanan badan. Nyang keudua, bak diri tanyoe na roh, makanan roh teuh. Bèk hana peujuang angén. Mak, kana roh nyoe kon dari tanoh geupeujeuet, maka roh, makanan roh baca Quran, berselawat, berzikir, nyan makanan roh. Nyan makanan roh nyan. Maka lagèe bunoe neuduek neubaca seulaweuet nyan makanan roh. Cuma tanyoe bak tapike-pike, dari teubleuet mata sampoe teupet mata, soe le neubi makanan? Gampông. Nyang bèk tuwoe eumpeuen, eh. Makanya meunyoe ka trok bak makam aulia, nyan ureueng ka le deuk. Nyang keujeuet geutuléh lam kitab kan, bak asèe, gèt that-that iduek bak asèe. Tabiat bak asèe gèt, tapi sayang roh bak asèe iduek. Adak meuiduek bak manusia, paih gèt manusia nyan. Nyang keujeuet teugoe watèe ikheun lagèe asèe kah, bèk beungèh lé. Sabab bak asèe na peukara nyang gèt-gèt iduek bak asèe. Antara laén, nyoe hana lé seubut beutôi-beutôi. Nyang peurtama, yaitu bak asèe, asèe kasiratul juma', le deuk asèe. Sineuk asèe dan meumpok ko lansing-lansing kan? Deuk asèe. Ureueng le deuk kasalihin, ureueng saleh. Jadi nyang le deuk saleh, nyang le troe le salah. Ladôm nyang kheun lom, ilôn nyang bèk deuk. Ilôn nyang bèk deuk, cara kumita, dah hareuem lôn pajoh. Na meunan akai ureueng, ilôn nyang bèk deuk. Masalah pak kucok-kucok, wali nyang bèk deuk. Ha, nyang tagah hanjeuet deuk. Ha, makanya asèe kasiratul juma', asèe le deuk, ureueng le deuk kasalihin, ureueng saleh. Nyang keudua, asèe. Asèe diteungeut. Illa qalil, kecuali sedikit, diteungeut asèe. Ha, ureueng diteungeut kal muhibbin, ureueng jatuh cinta. Ha, nyoe iji meunurot meujaga. Geumeujaga Abu Kuta Krueng hana geuéh. Mungkin teungoh cinta keu Allah, cinta keu Nabi. Geumeujaga abu-abu lah. Na tujuan mulang kitab, na tujuan baca Quran. Meujaga aneuk muda, cinta keuchik. Iji meunurot jaga ya. Meujaga aneuk gadih, ageh haba nyan. Abang dek boi tek bang nyan boi. Makanya ureueng jatuh cinta diteungeut, cukôp diteungeut. Ha, cit tan teungeut. Nyan na apui teuteungeut teungoh malam nyan. Ha, adék ngon soe, sidroe lôn. Mah hana teungeut-teungeut, hana lom. Ilikot moh musoh i-i. Peue urusan toh i-i rumoh jih peugah haba nyoe. Nyang ka ujong-ujong ka peugah haba dari poh 10 peugah haba ka poh 4 gohlom piôh. Kana ka poh 4 karab suboh baru tanyong sikrek, "Mak kah na geujak u blang?" Na geujak, ka lakèe jakeuet bak mak teugompang. Hana mampu peugah lé, jakeuet-jakeuet lakèe mak gob. Makanya ureueng diteungeut, ureueng jatuh cinta. Makanya lagèe tanyoe pakon malam tiep-tiep taéh, zikir, bi makanan roh, baca Quran, bi makanan roh. Hai Teungku, kamoe ka tuha-tuha nyoe, meunyoe baca Quran han deuh lé batèe neuh. Watèe kukalon huruf wèe peuet boh di mata. Kiban cara teuma lôn. Nyang ka tuha-tuha beuseuring neubaca surat Al-Ikhlas. Ma surat Ikhlas kan jeuet hafai kan? Hai Qul Huwallahu Ahad. Ladôm surat Ikhlas hanjeuet, Qul Hu jeuet. Soe nyang baca surat Al-Ikhlas sigoe, geubi pahala lé Allah lagèe tabaca seupeurtiga Quran, 10 juz. Dua goe baca, 20 juz. Lhèe goe baca, 30 juz. Maka jeuet buleuen Ramadhan, buleuen le teuma Quran. Sigoe baca surah Ikhlas, 10 juz. Dua goe, 20 juz. Lhèe goe, 30 juz. Nyan na pahala pokok, na pahala bonus. Lagèe gaji jih, na gaji tunjangan, na gaji bonus jih. Jadi meunyoe nyang baca Quran beu le pahala, baca saboh-saboh huruf. Nyang paleng le pahala baca Quran lam seumbahyang dom. Seumbahyang dom. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Abéh baca Fatihah, baca ayat. Nyan ayat nyang neubaca saboh huruf pahala 100 lam seumbahyang dom. Nyang keudua, baca Quran lam seumbahyang duek. Nyan saboh huruf pahala 50. Nyang keulhèe, baca Quran di luwa seumbahyang. Boleh saja lheueh saleuem seumbahyang, nyue aki-aki, cok Quran baca. Nyan saboh huruf 10. Nyang le pahala dah lam seumbahyang dom. Na tapi bèk imum. Na tapi bèk imum. Ladôm imum, dek-dek imum geubeuet, hana geuingat goe ikot. Padahai makmum cit nèk mandum. Ha? Geubeuet nyoe, ingat keu saboh huruf 10. Saboh huruf 100, sabab ingat keu le that pahala nyang nyoe meunan bah tabeuet nyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ladé makmum ka jan hana meujaruk muak. Jadi kon hanjeuet beuet dan seumayang, jeuet, tapi meunyoe rida makmum. Ladôm baca ayat di bak teungoh-teungoh Quran, watée ka hana meusangkot, sama macam tu sambung. Jadi keu ka in, na nyang bangai likot nur kungok ikut. Nyang keujeuet tanyoe imum, tadada imum, tateuteuek nyang jeuet-jeuet soi gom di likot. Bèk meuteu'oh jak hafai Quran, baca bak teungoh. Jeuet, jeuet tabeuet na kapak jeuet, tapi kana nyang le pilihan. Leubeh gèt tabaca ayat tu'et mupat piôh ketimbang ayat panyang piôh hana mupat. Meunan jih. Nyang ladôm kong bak peudeuh ayeue lom. Ar-Rahman. Gèt, makmum likot, nèk. Na nyang mati, na nyang saurat. Ah, teugeudong-dong, babah ka kruh. Na nyang sadeue teungon, na nyang teundeung. Deungon ka tulak ngon bau. Lheueh saleuem seumayang geukheun nyoe bangon, awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté kok kujak lé meusi. Makanya nyang jeuet-jeuet keu imum kalon keuadaan gob laju. Bèk galak-galak tanyoe musibah gob likot. Makanya lôn peugah tanyoe, makanan roh, zikir, baca Quran, seulaweuet, nyan makanan-makanan roh mandum. Jadi nyoe makanan badan ata nyang menyangkut dengan bumoe, padé, nyan makanan badan. Makanya beuleu tabi makanan roh, karena roh nyoe butuh teuk lam kubu watèe soal Mungkar dan Nakir. Boh ka ilèe. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi tamong. Nabi Adam tamong lam syurga karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Maka geupeutamong lam syurga lé Allah. Keujeuet Nabi Adam watèe geujak-jak lam syurga, malaikat geukot-ikot likot geuseutôt-seutôt. Ilikot Nabi Adam malaikat mandum. Sehingga Nabi Adam kon ngeuluh laporan, "Ya Allah, ya Rabb, pakon malaikat geuseutôt-seutôt lôn ilikot? Oh, lôn jak geuseutôt-seutôt lôn, pakon ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, malaikat geuseutôt-seutôt gata, karena bak sulbi gata na nur kekasih lôn, Nur Muhammad lôn peuduek." Geukheun Nabi Adam, "Ya Allah, neupinah ukeue keudeh nur nyan, bèk geujak-jak likot lôn malaikat. Neucok neupeuduek ukeue keudeh." Geucok lé Allah geupeuduek nur ukeue. Watèe geupeuduek nur ukeue, ka malaikat rakeue lom. Ka meutamah malaikat rakeue lam syurga. Neu-eu lé, ya Allah, malaikat ka geujak ukeue lom. Bunoe likot nyoe ka ukeue. Kiban hi, ya Allah, nur nyan, ci neupeuleumah bak lôn kumat kalon, kiban hi nur nyan. Sehingga malaikat nyoe taajub that gak kalon nur nyan, kiban hi. Meunyoe surah tanyoe, neubi foto, ya Allah. Ya, karena lagèe tanyoe tapeugah haba seumalam beungoh ujong-ujong, aci ka kirém foto lé tu. Uma eu lé, meunyoe memang paih ka keudah lanjut, meunyoe hana paih ka jinoe lé. Jadi Nabi Adam geulakèe, "Ya Allah, neupeuleumah nur nyan bak lôn, ya Allah, kiban hi, ya Allah. Lôn kumat kalon nur nyan, sehingga malaikat geuseutôt-seutôt lôn." Geujaweueb lé Allah, "Adam, gandeng lé gata dua ibu jari gata. Gandeng." Geugandeng teuk lam syurga. Geupeuleumah Nur Muhammad lé Allah bak aneuk jaroe, bak ukèe, cukôp tari. Geukalon Nabi Adam, luar biasa tari. Geukeucup Nabi Adam. Ya, karena tari that geukeucup. Inan keuh asal keucup jaroe watèe deungoe azan. Kana watèe deungoe azan. Watèe trok bak kalimah, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Seuôt ilèe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nyan barô gandeng jaroe. Bèk gandeng tok, baca. Peue tabaca? Allahumma lakasum. Ha, mubuek. Peue jeuet buka puasa nyan? Nyang tabaca, "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Aleuh neubaca, keucup pleue bak mata. Ha. Soe nyang tem peubuet nyan, insya Allah geubi trang mata seulama udeb. Baca ata nyan. Sering that kamoe uroe Jumat ya agam-agam. Jareueng geupeuduek jaroe-jaroe. Hana geuduek uroe. Amdeh kamoe agam tajak Jumat, taneudeungoe azan dua goe sigoe azan Jumat. Neugandeng nyoe jaroe, "Teungku, han kudeuek gandeng, entah malem that roe." Gadoh tapimang keu ureueng, ha, demi ibadat teupeu. Peubuet ju, malah keu ureueng lom, "Marhaban bi habibi." Kan han kujeuet baca rayeuk asai ka meusiep-siep meudeungoe. Keingan ditanyong, "Peue bunoe baca?" Pokoknya baca. Kan asina bunoe roh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Nyan geupeurunoe keu ngon. Habéh sambot ngon singoh bak jak beuet jak tanyong, "Peue tabaca Teungku nyoe, marhaban bi habibi?" Peue jeuet jih Rabbana ipeurunoe roh. Singoh meurumpok lom, "Peue jeuet roh Rabbana?" Nyan Rabbana uboe doa. Gata doa nyan keuseulamatan dunia dan akhirat. Peue ka hana peureulée seulamat dunia akhirat? Kan peureulée, teuma bak gandeng nyoe peue jeuet nyang iduek. Iji kan doa meunurot. Meunurot iji doa. Ha kan? Lagée bajée tajak u blang, ka meunurot kan? Jak bak khauri bajée kuneng. Jak u blang rok dalam i luwa. Nyan meunyoe hana keunong rok dalam i luwa, hampah jak u blang. Kurang watée ureueng agam huo-huo bijéh dikeue meumang nyan. Lepat meuteumé pusaka nyang beu. Bisa hana ubah-ubah lé awak droe. Malée ubah diri, malée. Pinggan jakrong, mata jakrong, jakrong. Jakrong. Ha, bukan lé, keumbah nyang paléng peugah. Nak peugah keu Nur Muhammad lé. Nur Muhammad dari sulbi ke sulbi berpindah-pindah. Tamong Nabi Adam lam syeuruga, kana na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Seulamat Nabi Ibrahim dalam kobaran api watée itot lé Namrud. Ih, tamon kayée lé Namrud luar biasa kayée tamon. Cukup raya apui. Icok Nabi Ibrahim neutiek lam apui. Watée neutiek lam apui meupikiran Namrud. Nyoe meunyoe tadong toe, tutong droe. Tadong jiôh, harôk lam apui. Kiban cara tatiek Ibrahim lam apui. Meupikiran Namrud. Dudoe deungon pikiran meutrok di Iblih tanyong, "Peue na, Rud? Peue peuna-peuna Ibrahim keuneuk tiek lam apui nyoe? Tadong toe, tutong droe, tadong jiôh, harôk lam apui." Ikheun lé Iblih, "Nyan ka pih susah. Yue peugét nyan peue kheun ata meucabeueng dua." Peue kheun nyan? Gando, gando. Ah, meunyoe kamoe di pusu kamoe kheun. Ada boh cabeueng dua pakai karet. Nyang keu nyan yue peugét, yue boh Nabi Ibrahim yue tarek. Nyang keu nyang peugét-peugét tanya, nyang ngeno-ngeno tupée, nyang keu nyan cucoe Namrud nyan. Tupée deungon hiduek keudroe ka hana umpuk ka uyuek jih. Icok Nabi Ibrahim jitiek lam apui. Teungku, peue nyang i-i nyan peue kheun? Neupeubeuet mantong. Miet droe lagak su ma akai lôn peujiôh lé peutoe lé, peujiôh lé peutoe akai lôn. Lôn hana galak toe-toe miet peugah haba. Nyang paleng ikot tausiah ngon lôn duek peutoe. Ha, ladôm hana nyan tausiah beuna nyan rumoh lé. Hai kirong nyan. Droeneuh tukang son neupeubeuet mantong sagai peucici ka jeuet. Akai lôn nyan toe lé, jiôh lé. Hai droe bèk cukai-cukai lé bah inai keudeh. Ha. Bukai lé, oka lôn peugah lé mak. Namrud. Icok Nabi Ibrahim itiek lam apui. Watèe Nabi Ibrahim dilempar lé Namrud lam apui, lam udara keuneuk rhot. Keuneuk rhot jih apui nyan Nabi Ibrahim. Malaikat Jibril geutawar, "Ya Ibrahim, peue na peureulèe bantuan kamoe malaikat? Jih apui keuh nyoe rot tutong nyan, na peureulèe bantuan kamoe?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn, plueng rot lam apui. Rupanya trok lam apui, Nabi Ibrahim hana tutong. Awai Allah peugah bak apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Malah rot Nabi Ibrahim teuduek santai keudroe, hana tutong. Nyan, nyang keujeuet ayat nyan gét that-that keu ayat seuuem. Jadi, meunyoe sinyak seuuem asoe, baca, cok minyeuk telon pleue bak rueng sinyak. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ha, pleue. Ha, siap, siap. Seuuem asoe sinyak nyan ayat seuuem. Hai teungku, lôn lakoe sa seuuem. Sa icah, sa icah, hana peue icah lé. Nyan neudong sampéng lakoe, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Kalau kau peue kheun di lôn, ureueng seuuem jibaca ayat seuuem. Na puléh. Ha, meunan. Maka baca ayat. Jadi zikir nyang geubaca lé Nabi Ibrahim pun zikir hasbiyallah, hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Nyang geukheun zikir melebihi doa nyang gata nyan. Sabab Nabi Ibrahim lam udara hana geudoa nyan. Hana, "Ya Allah, neubi bék rot lôn, ya Allah, neubi bék tutong lôn." Tidak. Cuma zikir nyan geubaca. Meusé tanyong lé gob, "Umi pat tinggai?" "Di Geumpang, Teungku." Dah zikir nyang melebihi doa. Jawabannya, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Nyan zikir melebihi doa nyan. Nyang keujeuet amai nyan. Hai Teungku, sigoe-goe tadeungoe hasbunallah ureueng baca. Mandua jeuet. Hasbiyallah pih jeuet, hasbunallah pih jeuet. Nyang han jeuet hana baca-baca. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Baca zikir. Tadi selamat Nabi Ibrahim dalam apui, karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad. Alian nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Selamat Nabi Musa bak kejaran Fir'aun. Geucok tungkat Nabi Musa geupéh, pang geupéh tungkat. Hana teuhah laôt, geupéh lom, goh teuhah, geupéh lom, hana teuhah. Geuseulaweuet keu Nabi, ban geupéh langsong teuhah. Seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun, karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulamat Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Geugrob Nabi Yunus lam laôt, geukheun lé Allah, "Eungkôt, teulan Yunus, uet Yunus." Diuet lé eungkôt nun. Maka Nabi Yunus lam eungkôt lhée boh geulap. Geulap malam, geulap pruet eungkôt, geulap punggong laôt, lhée boh geulap. Maka Nabi Yunus geubaca zikir di dalam pruet eungkôt. Peue zikir Nabi Yunus? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan zikir nyan. Nyan saboh teuk zikir meuleubeh doa nyan saboh teuk. Berarti dua boh. Hasbunallah wa ni'mal wakil saboh. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin saboh. Nyan zikir meuleubeh doa, amal. Nyan lagak amal ureueng inong nyang ka toe-toe keuneuk meulahirkan lagak that. Lagée Nabi Yunus bagaih teubiet lam pruet eungkôt, meunan sinyak bagaih neubi lahé lé Allah. Nah, nyang ka hamil-hamil tua amal. Teungku, ban nikah peue amal, ék gugur. Pane gugur kon pel nyan. Zikir bu ya amal laju. Peurunoe lakoe-lakoe, "Bang, amal nyoe." Ha, kheun. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Amal, bang. Nyang ka jeuet linto-linto teuwoe glé peurumoh lam kandongan, mak kandongan peurumoh baca nyan. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan, mana biasa ayat lhoh lé, ya lhoh lé. Hati lhoh pep-pep. Ha? Watée lhoh agam teulahé nang ka icah. Nyan kheun, "Hai nang, hai nang, cah." Ka lhoh agam, hék, goh hék, goh bloe ayôn lom. Gadong lhoh, peue nyang geubi cok ju. Nyan, malah geubi inong pi rahmat pok brat. Lahé phon inong, keudua inong, keulhée inong, keupeuet, meulimong inong. Raseuki rayeuk that. Peue raseuki, soe nyang peulahé ni inong jaminan syeuruga. Meutuwah that-that ureueng inong lahé inong mandum. Nyang peutama jaminan syeuruga, nyang keudua jeulamé dum. Hai limong, man saboh-saboh 15 manyam. Duk na kapéng. Aci nyoe lahé agam limong, gleh lampôh drien mandum. Saboh-saboh lakée meukawen. Ya, wen ka peubloe siblah. Nyan ka nyang keudua, man, peugah bayan, lakée ya. Kamu dah péng, abang nak peubloe lampôh drien, peubloe blang, lé ka blang lom. Man limong habéh neupeukawen, tinggai keumat geureupoh iték. Tapi na tapi, walaupun kamoe agam lagée nyoe, kamoe agam kapan-kapan teuingat keu mak, kapan-kapan teuingat keu yah, udeb honda bulat u rumoh. Tapi ureueng inong han jeuet woe bak mak, han jeuet woe bak ayah, sigohlom cok surat jalan. Maka lakée surat jalan. Abang izinkan adik woe bak mak. Bék woe bék. Sakét that até ku Makkah ngon timoroh jameun. Man Teungku bék woe, han jeuet woe. Urusan nyan peue na geupeulahé lom peue na iték, oh, bukan urusan. 15 manyam kamoe mi. Rayeuk urusan nyan. Makanya droeneuh nyang ka meusuami, sembahyang pada tepat pada waktunya, puasa bulan Ramadan, artinya khadam dengan suami dengan sebenarnya, dakhalal jannah. Droeneuh syeuruga cit ka ikeue mata, makan boh-boh. Ya, mana boh kali mak. Nyang paléng peugah, seulamat Nabi Yunus lam pruet eungkôt, karena bak sulbi Nabi Yunus na Nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah sehingga itamong nur dalam sulbi Abdul Muttalib. Nyaho berpindah nur. Abdul Muttalib watée geuéh malam bermimpi, iteubiet cahaya dalam sulbi beliau, peuet boh buncuran cahaya. Saboh cahaya tumboh langét, saboh cahaya lam bumoe, saboh cahaya mata uroe teubiet, saboh cahaya mata uroe lôb. Lam sulbi Abdul Muttalib la lumpo. Beungoh uroe geutanyong bak ureueng, "Peue makna lumpo lôn beuklam? Cahaya teubiet lam sulbi lôn." Geujaweueb ureueng masa nyan, "Ya Abdul Muttalib, dalam sulbi gata na sidroe cucoe. Nyan cucoe nyan akan dimasyhurkan donya nyoe singoh." Ingat Abdul Muttalib, pat cucoe lé lôn, aneuk ka na sikureueng. Dudoe Abdul Muttalib geumeunazar, geumeukaôi basa tanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lahé aneuk agam lôn saboh teuk, akan lôn seumbelih salah sidroe teuh." Lheueh geumeunazar, lahirlah Abdullah. Lahé Abdullah. Maka Nabi pernah geuseubut, "Ana ibnuz zabih, lôn keuluwarga seumbelihan," kheun Nabi. Seumbelihan peurtama kakek lôn Ismail, seumbelihan keudua ayah lôn Abdullah. Ban lahé Abdullah, ka keuh watée ka rayeuk Abdullah bacut geupeusaho lé Muttalib. Abdullah, Abu Lahab, Abu Jahal, Abbas, Abu Talib, mandum-mandum 10. Geutanyong lé aneuk-aneuk, "Ayah nyoe peue ka neupeusapat kamoe bak rumoh nyoe?" Neuk, kheun Abdul Muttalib, "Lôn na nazar ngon Allah." Peue nazar? "Apabila lahé adoe keu nyang tuleuet sidroe teuk, nyoe salah sidroe akan lôn seumbelih." Seuwok Abu Lahab, hana cok lam kawan. Nyang meunyoe cok, nyang hana laén ka keunoe ju ngon ureueng. Peugöt, peugöt, peugöt nan grok-grok. Peugöt nan. Man 10 peugöt nan grok-grok teuk. Soe nyang roh, nyan sie. Grok-grok teuk, ban tarek Abdullah roh. Kheun Abu Lahab, nyan ka beutôi, jih sie. Hana grok-grok lé-lé that, sigoe grok-grok ka beutôi nyan juan. Kheun Abdul Muttalib, "Bèk, bèk Abdullah, Abdullah aneuk keusayangan lôn, aneuk tuleuet lôn nyan, bèk, bèk jih, bèk, bèk jih, bèk." Nyoe jih roh si bèk, nyoe roh-roh jangan bèk lé. Takot dudoe hana jadi, grok-grok lom, grok-grok. Tarek Abdullah roh lom. Kheun Abu Jahal, nyan ka malèe. Dua goe ka hana lé ulang-ulang. Man dua goe jih, dudoe bèk cit jih. Grok-grok sigoe teuk, roh Abdullah lom. Kheun Abu Lahab, nyoe hana lé, ka lhèe goe. Teubiet, nyoe that taduek, cuma tacok lam kawan. Dudoe meupisah teuk mandum, beudôh Abdul Muttalib jak lapor lom. Kiban cara bèk sie Abdullah, kareuna watèe grok-grok Abdullah roh sabe. Maka geupeugah masa nyan, "Ya Abdul Muttalib, gantoe 100 boh unta." Peubloe hareuta Abdul Muttalib, bloe unta gantoe bèk sie Abdullah. Nur dari sulbi Abdul Muttalib berpindah ke sulbi Abdullah, keunan berpindah nur. Makanya Abdullah keu neujak nanggroe Makkah bercahaya Abdullah, kareuna na nur Muhammad lam sulbi awaknyan. Dari sulbi Abdullah berpindah nur ke rahim Aminah, karena geupeukawen Abdullah dengan Siti Aminah binti Wahab. Berpindah nur dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah buleuen Rajab. Aci ni buleuen padum buleuen? Rajab, Sya'ban, Ramadhan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Zulfikar. Mahram, Safar, Rabiul Awal, 9 bulan. Berarti meupindah nur dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah, buleuen Rajab lam kandungan 9 bulan. Nyan keuh ureueng inong nyang pertama kali tahu Nabi Muhammad sidroe nabi, nyan keuh Aminah. Ureueng inong nyang pertama sekali tahu Nabi Muhammad sidroe rasul, nyan keuh Aminah. Nyang sakét menyakitkan jinoe, na nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka, peugah. Cukup sakét. Sakét that. Pakon sakét? Kok tega ipeugah Aminah asoe neuraka? Kok tega dipeugah ayah Nabi Abdullah asoe neuraka? Cuma memahami saboh hadis sagai. Hadis peue? "Inna abi wa abaka finnar." Bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka. Ipike lé awak kheun nyan maksud bapak ayah, padahai maksud bapak bukan ayah, paman. Karena na ayat, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah tidak mengazabkan hambanya sebelum mengutuskan rasul. Phon geuutuskan ajaran Nabi Isa, kosong ajaran Nabi Isa, geukheun ahlul fatrah, baru muncul aliran Muhammad, syariat Muhammad. Maka dalam kosong nyan keuh udeb mak Nabi, udeb ayah Nabi. Soe nyang maté dalam masa nyan hana geuazeueb lé Allah. Tapi na ureueng peugah, mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka, peugah. Sakét menyakitkan dari nyoe. Bék lé tapeugah mak Nabi, ayah Nabi, cikalon maka pakai ulée, pakai ulée. Nah, iron bék terpancing aliran-aliran nyan. Pat teuntèe untuk ureueng-ureueng tamong keunoe kai peugah nyoe peugah jih. Bék na tamong-tamong aliran nyoe aliran jih. Aliran listrik kali tamong na bayeue tangana jih lé. Keupeue cit gurèe-gurèe nyang pat dayah-dayah, buet, buet, buet. Nyak trang bacut, nyak trang. Ha, nyang geukheun jahé la ilmu bisyai, hana ileumèe deungon sesuatu nyang jahil. Buet nyang tatupat. Na kalon sejarah Ukasyah. Watèe Nabi keuneuk wafeuet, geudong Nabi, geupeusaho bandum ureueng sahabat-sahabat. Nyoe jumlah sahabat Nabi mandum 124.000 droe jumlah sahabat, sama dengan jumlah Nabi. Cuma teuk na pembagian sahabat, sahabat 40, sahabat 10, sahabat peuet dan seterusnya, na pembagian. Cuma nyang geukheun sahabat tiga kategori. Yang pertama, udeb semasa dengan Nabi, yang kedua, reumpok kalon wajah Nabi, yang ketiga, meuiman keu Nabi. Nyan sahabat. Udeb semasa dengan Nabi, meureumpok kalon wajah Nabi, dan meuiman keu Nabi. Nyan sahabat. Tapi na ureueng nyang udeb masa Nabi, hana reumpok kalon wajah Nabi. Meuiman keu Nabi, udeb semasa dengan Nabi, tapi hana reumpok kalon wajah Nabi. So, Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni udeb masa dengan Nabi, meuiman keu Nabi, tapi hana reumpok kalon wajah Nabi. Maka Uwais Al-Qarni gobnyan kon sahabat, tapi Sayyidut Tabi'in, panghulèe segala tabi'in. Pakon hana reumpok kalon wajah Nabi? Karena beliau na mak geuh sidroe teuk ka tuha, hana jeuet geubeudôh lé, karena hana sampai hana meureumpok ngon Nabi bak geuh sidroe mak. Maka Nabi leubeh paham sampai geukirém saleuem bak sahabat, "Apabila suatu saat kau bertemu yang bernama Uwais, kau kirim salamkan, kirim salam ulôn kepada Uwais." Nyang keujeuet, meunyoe ureueng sayang keu mak, ureueng hana pernah durhaka ngon mak, nyoe bakalan akan bertemu dengan Nabi. Tapi meunyoe ureueng durhaka ngon mak, durhaka ngon ayah, jauh tanyoe akan bertemu dengan Nabi. Uwais Al-Qarni ka lheueh rasa. Nyoe ureueng putôh ngon mak, Alqamah ka lheueh rasa. Alqamah udeb masa dengan Nabi, tapi leubeh geuutamakan istri ketimbang ibu Alqamah watèe pintat han teusut nyawöng. Nyoe lakèe meu'ah droeneuh ureueng inong. Meunyoe lakoe droen dinomorsatukan ibu, droen bèk weueh até. Karena nyang peulahé ibu, nyang ngandong ibu, nyang segala-galanya ibu. Uroe nyoe lakoe diutamakan ibu, keudua baru droen, bèk neuweueh até. Bèk neuweueh até. Bèk sampai ilôn ku sayang udah that lakoe. Meunyoe sayang, bah inan, bah jok di keu mak. Nyan nyang cukup sakét menyakitkan nan teupeu. Bak jaroe peurumoh, euncien lhèe neuk, gleueng na 10 manyam, taloe takue dua manyam. Meususon taloe jaroe, nyang leubeh sayang menyayangkan, bak jaroe mak ka ada ikat saka. Kok sakét? Nyang kandong, nyang peulahé, nyang peususu tu ka ada ikat saka bak jaroe. Tapi nyang barosa barô tameukawen, meuploh-ploh manyam bak jaroe. Tapi mak hana pernah ngeuluh, cuma geukalon watèe wiek boh reuteuek mlek-mlek bak jaroe. Ingat, ya Allah, jaroe nyoe nyang kan, jaroe nyoe nyang seumat nyoe, ya Allah. Pakon jaroe jih nyang leumu, ya Allah. Weueh até mak. Maka lakoe-lakoe sayang keu mak. Bèk nomor satukan istrimu, kor nomor duakan ibumu. Terjadi lagi Alqamah, nauzubillah. Mudahan nyoe lakoe-lakoe ahli syurga mandum. Amin. Dan droeneuh ureueng inong mudah-mudahan ahli syurga mandum. Mandum tanyoe mudah-mudahan ahli syurga. Nah, boh ka lhèe. Jadi, Aminah, Ukasyah, geupeusaho mandum sahabat. Kheun Nabi, "Nyoe lôn, lôn neutanyong bak gata mandum. Apabila na salah sidroe nyang na meuurusan deungon lôn, baik urusan badan ataupun nyang laén, uroe nyoe tulông cok kisas bak lôn. Kadang na pernah lôn poh, uroe nyoe kisas bak lôn." Tapi Nabi lahé u donya tidak pernah membunuh, tidak pernah memukul, karena lahé Nabi rahmatan lil alamin. Ukasyah pih kan geupoh Nabi, cuma bak geupeuteupat barisan prang teupèh ngon tungkat. Teupèh ngon tungkat. Jadi geukheun lé Nabi, "Soe di antara gata-gata mandum nyang na meuurusan deungon lôn, tulông kisas balek uroe nyoe. Bèk singoh Allah geutuntut bak lôn, tulông, tulông beudôh." Mandum sahabat teusungkur meusidroe hana soe beudôh. Dudoe ka abéh teuiem mandum geubeudôh Ukasyah. Geubeudôh Ukasyah geuboh jaroe, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, lôn na meuurusan deungon droen, ya Rasulullah. Droen pernah neuteupèh badan lôn, pernah teupèh badan lôn watèe neupeuteupat barisan prang, ya Rasulullah. Uroe nyoe ka neulakèe tuntut kisas, maka lôn, lôn tuntut, ya Rasulullah." Geubeudôh Saidina Abu Bakar, "Ya Ukasyah, bèk poh Rasulullah, bèk poh Rasulullah, poh lôn sampai maté, poh lôn sampai maté." Kheun Ukasyah, "Abu Bakar, duek droen, kon ngon droen meurusan, duek." Geubeudôh Saidina Umar, "Ukasyah, poh lôn, poh lôn, bèk poh Rasulullah, kisas bak lôn." "Ya Umar, iem droen, kon ngon droen meurusan, lôn urusan ngon Rasulullah." Geubeudôh Saidina Utsman, sama cit, "Ya Ukasyah, bèk, poh lôn mantong." "Ya Utsman, duek." Geubeudôh Saidina Ali, "Ya Ukasyah, tulông poh lôn mantong, bèk poh Rasulullah, bèk." Kheun Ukasyah, "Ya Ali, droen duek. Ka lôn peugah kon ngon droen meurusan, lôn meurusan ngon Rasulullah." Geubeudôh Bilal bin Rabah, "Ya Ukasyah, lôn muazin nyang geuangkat lé Rasulullah, bèk neupoh Rasulullah, poh lôn mantong." "Bilal, iem, kon ngon droen." Geubeudôh Hasan ngon Husein mantong ubit, "Wahai kakek lôn, bèk bunoh Rasulullah, bèk bunoh Rasulullah, bunohlah cucunya, poh lôn mantong. Neuk, duek, kon ngon kah, duek." Mandum teuiem, meusidroe han geutem. "Ya Rasulullah, lôn ngon droen urus." Geubeudôh geujak ukeue mimbar. "Ya Rasulullah, droeneuh keunong badan lôn deungon tungkat. Uroe nyoe lôn cok kisas ngon tungkat juga." Geubeudôh Nabi geukheun, "Ya Bilal, tulông jak cok tungkat lôn u rumoh." Geuplueng Bilal bin Rabah, karena rumoh Nabi ngon masjid hana jiôh. Troh keudéh rumoh, "Assalamualaikum." "Alaikumsalam." Geuteubiet Fatimah Zahra, putri Rasulullah. "Ya Ukasyah, pakon neuplueng geugabah that gabu-gabu?" "Ya Fatimah, Ukasyah di masjid peureulèe neukisas Rasulullah, peureulèe neukisas Rasulullah deungon tungkat." "Ya Bilal, balek tulông peugah bak Ukasyah, bèk poh Rasulullah, yue poh putri Rasulullah, bèk poh Rasulullah, bèk." "Ya Fatimah, leubeh awai kamoe lam masjid, yue poh kamoe meusidroe han geutem. Meusidroe han geutem. Meusidroe han geutem poh, ya Fatimah. Paki keu kisas ayah lôn." "Fatimah, Rasulullah geulakèe tungkat." Geujok tungkat, "Ya Bilal, nyoe pat tungkat, tulông ba u masjid." Troh masjid geuseurahkan, "Ya Rasulullah, nyoe pat tungkat." Geumat tungkat Nabi, "Ya Ukasyah, peureulèe neukisas lôn, nyoe pat tungkat." Geumat tungkat lé Ukasyah, sahabat mandum meurok ie mata, pakon tega Ukasyah geuneuk poh Nabi. Rupanya Ukasyah geumat tungkat Nabi, geucok tungkat geupeuduek, "Ya Rasulullah, droeneuh watèe keunong lôn, lôn hana bajèe. Maka uroe nyoe lôn tuntut kisas droen buka bajèe. Buka bajèe, ya Rasulullah, karena watèe teupèh lôn ngon tungkat lôn hana bajèe." Geubuka bajèe Rasulullah. Geucok tungkat Ukasyah geupeuduek, geupeuluk Rasulullah, geucôm Rasulullah hana geupeuleueh-peuleueh. Sampai geubeudôh Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan sahabat lain, "Ya Ukasyah, pakon meunan akai droeneuh? Pakon meunoe neupeugöt kamoe, sehingga neupeugöt kamoe teumo uroe nyoe, teuklik kamoe gara-gara droeneuh, sehingga kamoe anggap droeneuh neupoh Rasulullah." Peue geuseuôt Ukasyah? Wahai para sahabat, meunyoe kon lagée nyoe lôn peugét ceurita, hareumpok lôn com tuboh nyang suci, hareumpok lôn sentuh tuboh nyang suci, karena tuboh seupôt mantong tuboh nyang meuteupeh deungon tuboh Rasulullah, tuboh nyoe han pajoh lé apui nuraka. Nyan geuseuôt. Geubeudôh Nabi, geumat Ukasyah geugusuk, geukheun lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, meunyoe peureulée kalon asoe syeuruga, kalonlah Ukasyah," kheun Nabi. "Meunyoe peureulée kalon asoe syeuruga, kalonlah Ukasyah." Kalon Ukasyah. Coba bayangkan, Ukasyah cuma badan teupeh deungon badan Nabi, han ipajoh lé neuraka tuboh Ukasyah. Aminah Nabi Muhammad lam kandongan geuh. Lam kandongan Nabi Muhammad, kok bisa tapeugah asoe nuraka? Coba pike beuhabéh pike. Aminah Nabi lam kandongan, 9 bulan lam kandongan Nabi, kok bisa tapeugah asoe nuraka? Tapi Ukasyah cuma seubatas teupeh tuboh ngon tuboh. Abdullah sidroe teuk, Nabi pernah beubekam geusut darah. Geucok darah Nabi geuseurahkan bak Abdullah, "Ya Abdullah, tulông buang darah lôn bak teumpat hana ureuëng kalon. Tulông buang darah lôn bak teumpat hana ureuëng kalon." Geucok darah lé Abdullah, geumé u likot, geukalon hana ureuëng, geucok darah Nabi geujieb. Geujieb darah Nabi. Geugisa bak Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Ya Abdullah, ka lheueh taboh darah lôn?" "Ka lheueh, ya Rasulullah." "Pat taboh?" "Bak hana ureuëng kalon." "Hana ureuëng kalon, Rasulullah." "Hana ureuëng teupeue, ya Rasulullah. Melainkan Allah dan droeneuh." "Pat taboh darah lôn?" "Dalam pruet lôn, ya Rasulullah." "Keupeue tajieb darah lôn, najis?" "Ya Rasulullah, darah droen meucampu deungon darah lôn, singoh han ipajoh di neuraka." Nyan dub nan neukalon, maka Nabi geugusok lam Abdullah, nyan ban ureuëng teupeh deungon Nabi. Maka pakon ureuëng jipeugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka? Maka bék sampai lagée nyan. Maka cintalah kepada Rasulullah, sayangilah Rasulullah. Maka bak uroe nyoe tanyoe tajak keunoe, sa rasa sayang dan rindu keu Nabi. Maka watée meuseulaweuet beuteubayang Rasulullah. Beuteubayang, sampai neupeugah lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn dalam teungeut, nyan asli lôn, kheun Nabi. Soe nyang pernah kalon lôn dalam teungeut, asli lôn, kheun Nabi. Karena Iblih han jeuet jipeurupa Nabi Muhammad. Cuma duek noe ka umu teuh. Na pernah meulumpoe keu Nabi? Gohlom. Cah na ureuëng peugah. Asai ku ih malam sasaja lumpoe cit ilét di ureuëng bungong. Iji lumpoe meunurot tingkat iji. Nyoe brat tingkat keu Nabi, insya Allah imi lah lumpoe. Nyan meunan. Makanya sayang keu Nabi, rindu keu Nabi, cinta dan cinta keu Nabi. Aminah kandong Nabi 9 bulan. Allah geubri keumuliaan keupada Aminah watée lahé Nabi, watée kandong Nabi, tujoh boh mukjizat geubri lé Allah. Tujoh boh mukjizat. Nyang peurtama, singkat lôn peugah mak, hana lôn kupas lembar panjang. Nyang peurtama mukjizat geubri lé Allah watée bak Aminah lahé Nabi, Aminah meungandong hana rasa sakét, nyan mukjizat. Beda ngon Aminah tanyoe sakét. Aminah kandong Nabi meubacut hana rasa sakét. Dan Aminah hana pernah hawa geusapeue, hana. Beda ngon Aminah tanyoe ugroe teungoh malam hawa. Beda that-that. Aminah sapeue hana hawa. Geukandong Nabi hana rasa sakét. Karena watée geukandong Nabi, malaikat dari langét geutreun dan para nabi-nabi geujak kabarkan, "Ya Aminah, lam kandongan gata Sayyidul Mursalin. Ya Aminah, lam kandongan gata sidroe nabi. Ya Aminah, lam kandongan gata sidroe ureuëng nyang akan dimasyhurkan donya nyoe." Teungoh geukandong troh khabaran-khabaran nyang gét. Makanya ureuëng inong meunyoe teungoh kandong aneuëk pernah lumpoe-lumpoe keu ulama, nyan insya Allah aneuëk lam kandongan jeuet keu ulama. Tapi nyan ku sering that ilée bui peuki. Menurut nyan. Makanya meunyoe peureulée meulumpoe keu ulama, teungoh masa kehamilan, mé bak pengajian. Mé kandongan bak pengajian. Malah aneuëk dalam kandongan leubeh trang pendengaran daripada pendengaran tanyoe lom. Lagée ureuëng lam kubu, leubeh trang pendengaran ureuëng lam kubu ketimbang ureuëng nyang ateueh kubu. Walaupun inoe agak-agak ka meulayi-meulayi hana that-that deuh lé, nyoe peureulée beugét deuh, beumaté ju ka gét deuh lom. Nah, leubeh trang. Boh kai lé. Jadi, Aminah mengandung hana rasa sakét. Nyang keudua, mukjizat geubri lé Allah, Aminah watée geupeulahé Nabi hana bersimbah darah, kering Nabi, tho Nabi, hana bersimbah darah. Nyang keutiga, watée geupeulahé Nabi, teusungkur sujud, meusujud Nabi, geubeuet muka u langét, bercahaya langét. Su lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi lahé geutanyong umat, lahé geutanyong umat. Pakon Teungku Nabi watée lahé hana geumok? Karena watée lahé Nabi hana ijak Iblih. Pakon talahé sinyak nyoe beu raya imo? Karena icop-cop lé Iblih. Soe nan Iblih Teungku nyang cop-cop bayi? Ummu Sibyan. Ummu Sibyan nyang colek-colek bayi. Asai ka lahé sinyak, plak lé cop, lé glé. Cop lé, lé glé. Makanya watée lahé bayi geuyue azan. Azan. Supaya nyak gadôh Iblih. Hai Teungku, hana ureuëng saboh pih ureuëng agam nyang ka melahirkan, meuubat kan. Hana ureuëng agam ka bigak dom rin. So azan, azan ureuëng inong, azan ureuëng inong. Boleh, azan ureuëng inong. Tapi ureuëng inong khusus azan bak lahé bayi. Nyang nyoe hana ureuëng agam. Tapi khusus inong bèk rencana tamong lam meuseujid bèk. Ha? Cok bayi peuduek ju lam leumong, azan. Lahé agam rot u neung, lahé inong rot keupeue rot wie. Meunyoe agam rot uneuen, inong rot wie, nyoe bencong ka bak idong tu. Lahé agam rot uneuen, lahé inong rot wie, adak beuh nyang ka phon lahé teutap rot u. Azan lagèe azan meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bri tamong kalimah thayyibah dalam punyueng bayi. Alian, pah habéh na azan kai woe linto, meulintèe, jok bak jih. Inoe hak beuruwoe teugalui azan. Pamita rukok. Nampak sinyak. Cok. Baca ayat-ayat pendek. Nyak bèk iganggu lé Iblih. Karena na Iblih Ummu Sibyan yak cukai-cukai sinyak, yak pruh-pruh sinyak. Baca ayat-ayat pendek. Keubeutulan meulintèe ureuëng carông. Ha, geucok bayi geupeuduek lam leumong, geubaca ayat pendek, ayat pendek, ayat pendek. Kan nyang geubaca ayat pendek, ayat pendek. Ha, nyan cok meulintèe, balot peuéh jih saboh teuk neumat. Meulintèe naseb buleuen lahé. Sidroe pih asa ka trok meulintèe, asa ka na moto ham teumèe ngon. Upot moto nyan, moto nyan uroe nyoe peureulèe uroe nyoe na. Aé tabloe tak tamtang. Tapi ileumèe hana mudah, ileumèe hana mudah. Makanya piléh meulintèe nyang minimal beujeuet azan talahé sinyak. Ha, ka jeuet meunyoe ureuëng agam nyoe piep rukok mita nyang na puténg. Meunyoe pajoh karéng mita nyang na iku. Meunyoe aneuk dara na peuduek sandéng, mita peunampéng nyang sidroe teungku. Ha, sidroe teungku peunampéng mulia, maté droen gobnyan nyang dong ikeue janazah, gobnyan dong imum, gobnyan bi tausiah, gobnyan nyang talkin. Meulintèe nyan. Nyang meulintèe saboh macam. Tem ninggai tanyoe meujih di rumoh. Nyan peugah lam piyah di rumoh. Yo, yo, kumain. Yo. Acak na dah meulintèe. Bukai lé. Nyoe meunoe bèk teuk neuwoe inoe kon meulintèe teungku ka na peugah karu bèk. Bèk. Ka keu lagèe nyan ju ladôm meunoe adak kon teungku. Tanyoe ureuëng Aceh mandum teungku, teuma malém beda-beda tipis sagai. Teungku mandum, Aceh kheun teungku, Melayu kheun abang, Cina kheun toke, kafé kheun tuan. Nah, Aceh mandum teungku, ha? Ha, memang beda-beda tipis sagai. Nah, bukai lé mak. Jadi nyang paleng peugah, pakon Nabi watèe lahé hana geugmo, karena hana dicolek-colek lé Iblih. Pakon tanyoe tamoe, karena colek-colek lé Iblih. Maka baca ayat-ayat pendek. Ureuëng inong nyang na bayi bèk kubah-kubah sidroe lam ayôn, karena imaén Iblih. Cok sinyak peuduek sajan. Baca salawat-salawat. Salatullah, salamullah. Ah, mana baca? Bèk enteuk peuéh aneuk layôn seukok bagi dua, seukok bagi dua. Ngon kukok di warung. Ah, kong-kong, Bu. Ah, bukai lé mak. Jadi, nyang paleng peugah, Aminah kandong hana rasa sakét. Keudua, watèe lahé hana bersimbah darah. Nyang keulhèe tersungkur sujud. Nyang keupeuet, watèe lahé Nabi ka lheueh meukhatan. Hana payah khatan lé, ka lheueh meukhatan. Nyang keulimong, watèe lahé Nabi, Ka'bah dimusu. Ka'bah dimusu. Ka'bah batèe, hana babah, hana gaki, hana jaroe, kok bisa dimusu beungoh lahé Nabi. Nyang peugah musu soe? Abdul Muthalib, karena Abdul Muthalib bileue Ka'bah. Bang geudeungoe beungoh Senin, "Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa, qad ja'akum minallahi nura, ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Imusu Ka'bah, peuet boh sudut Ka'bah beungoh lahé Nabi. Maka dum batée dimusu beungoh lahé Nabi. Pakon tanyoe watée uroe Maulud seungab hana seulaweuet-seulaweuet. Na seulaweuet kan? Na, Teungku bunoe siat tedong. Na, Teungku awak nyoe meudike-meudike. Iron mak meunyoe neutem meuseulaweuet hana capek. Na jak ulang kan? Na deuh blang pat dum. Sarana seumula. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, nyoe ka boh keu 10 neuk, 10 goe. Man 10 kali 40, 400 goe. Nyan singoh seumula. Iron singoh seumula kan seulaweuet, na kajak bak khauri baroe. Na, pula na ka linto. Nyan linto Bruno, lam air geumbang di bak. Apa urusan linto goh nunggu? Kami nyan lagi linto goh. Kan tajak bak pesta, tabaca doa, bacut, tabeudôh, tapajoh bu, jak woe. Nyoe jak bak pesta, cit hana kheun teupeu. Jak adoe kheun-kheun keu linto goh, ada barô goh, keu peulami goh. Jak kheun keu sinetron goh, jak kheun keu ini itu, hana urusan. Nyoe mulai singoh balek jak bak pesta, baca doa beu. Atau baca doa? Nah, peue doa tabaca? Allahummahdini fiman hadait. Boh gunong-gunong tu bak pesta goh. Bak pesta tabaca barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nyan baca bak pesta. Nyan, makanya aneuk miet nyang tuléh-tuléh bak bintéh keunan, mohon doa restu. Tuléh beu, barakallah tuléh. Tadi dudoe jamé, barakallah. Dikelingan, oh, barakallah, barakallah. Kan putra, pokoknya barakallah. Pane, weh, bak bintéh, barakallah. Peumana? Barakallah. Bayang na lupa lagi. Singoh watée gak buet keunoe balée ngon abah, baru tanyong, "Peumana barakallah, Abah?" Beugeubi beureukat lé Allah. Aku kok gak mana kau? Pakon, bak rumoh khauri kubaca. Oh, nyan peue doa nama? Nyan doa keu peunganten. Oh, peugah that-that lah kau. Beureukat hana aku baca. Nah, maka baca barakallah. Tapi meunyoe neutem nyang panyang lagak lom. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta Ibrahima wa Tisara, wa alif bainahuma kama alafta Sulaimana wa Balqis, wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha, wa alif bainahuma kama alafta Muhammad wa Aisyah al-Kubra, birahmatika ya arhamar rahimin. Aku teungku kok panyang doa tu mé pajoh bu. Pane mé pajoh bu teungoh tabuk nyang pijeuet. Teungoh neuboh bu. Ya Allah, neubi dua meumpalai nyoe beujeuet lagée Adam dengan Hawa, dua meumpalai nyoe bagai Yusuf dengan Zulaikha. Basa Aceh yu. Biar dia dan kheun boboh ju, yu baru gaduh. Asal tatem na cara. Ha, meunan baca doa. Bék gadoh kheun-kheun lé keu linto gob, gara barô gob bah binai keudeh. Ha, cika meunan geubri lé Allah. Ha? Ha, bék lé mupat-upat. Innal ghilla wal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagée apui ipajoh kayèe cu. Bék lé mupat-upat. Donya karab toe kiamat. Aja diculon tapike keu maté. Nyang ka lheueh mupat baroekon tobat, tobat. Kiban cara tobat teungku bak upat, kalon ilée. Meunyoe pernah adu mulut, nyan jak ilakée meu'ah. Tapi meunyoe pernah neukheun hana ideungoe, lagée neukheun mungken contoh neukheun geulong, teungku nyang pijot. Nyan tu hana urupeue kan? Ah, woe inoe duek lam salat, ya Allah. Neupeuampôn lôn teungku nyan, ya Allah. Neupeutamong lam syeuruga droeneuh teungku nyan, ya Allah. Neupeuampôn desya lôn, ya Allah, ka kuhong nyan, ya Allah. Sabab hana lôn deungoe ilôn. Tapi meunyoe pernah lôn deungoe, nyan jak bak lôn, jak lôn jaroe. Meu'ah, galak. Meu'ah, desya lôn, lôn kheun droe meurasa. Peue neukheun. Kok lôn buet ingat lé. Lôn kheun lôn buka, alhamdulillah. Nyan baru glah. Teungku, na ureueng lôn kupaké jameun inoe hak neutem ah. Nyan di banjaran. Ku kasih tegoe lagèe mah golom. Asai meurumpok ureueng nyan teutap jok jaroe. Mah, hana that jan ku, sampai maté ku mah. Ibrat keu até nyan. Droen hana piôh-piôh, sabab droen nyang mulai jameun keu nyan. Asai meurumpok, pak nyang meurumpok teutap jok jaroe. Mah tu, geutarék, geuboh muka. Hana piôh-piôh, pajan teungku lôn piôh lakèe mah sampai meuninggai salah sidroe. Peue awai meuninggai droeneuh, peue awai meuninggai gobnyan, nyan barô glah. Hasé ngon sigoe. Ilôn pokoknya teungku ka lôn kujok uroe raya, han peumah tan urusan nyan. Oh kon. Karena droen nyang mulai jameun. Makanya buet fitnah adu domba nyan han glah hablum minannas leubeh dahsyat daripada hablum minallah. Maka bék lé mupat lam blang banyak seulaweuet. Watée neubungkôh bu jak mulod bunoe kan, seulaweuet culok sikin bak tukok, jak cok lam lampôh. Sallallahu ala Muhammad. Ha. Bak babah seulaweuet lam lampôh gob. Sallallahu. Ha? Nyan tamat tukok ngon tukok nyan baru. Iban cara lam lampôh gob. Lakée idin gob pakon lé. Ha, cupa ôn bah, buka ôn bah, nak buka bu, gat. Weh. Ha, lah dua boh yue pih. Ada leumo ke payoh cit. Pati sama leumo ni. Ha, encik cocok dah kok. Bukan lemak, banyak seulaweuet. Karena watée lahé Nabi, Ka'bah dimusuh. Tanyoe pun juga musuh lah. Teungku, seulaweuet pok le ulôn deungoe. Salatullah salamullah, ya Nabi salam alaika, tala'al badru alaina. Pok jai salawat-salawat nariyah, pok jai ko. Nyang dari Nabi nyang teuh, Teungku. Nyang dari Nabi, salawat Ibrahimiyah, ata lam tasyahud, nyan nyang dari Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Nyan nyang dari Nabi. Nyang laén na nyang geutuléh lé sahabat, na nyang geutuléh lé tabi'in, na nyang geutuléh lé para perindu-perindu alim ulama nyang cinta-cinta Nabi. Maka nyang bandum nyan bunyi seulaweuet, cuma nyang dari Nabi ata lam tasyahud. Ah, meunan baca seulaweuet. Mukjizat watée lahé Nabi. Alia nyang keulimong geubi mukjizat, nyang keunam. Nyang keunam, Halimatus Sa'diyah, sabab salah saboh payudara beliau hana lé susu. Tapi watée geupeumom Nabi, tumboh balek mukjizat. Nyang keutujoh, watée sigohlom lahé Nabi, Iblih ék-ék trôn u langét. Iblih sigohlom lahé Nabi ék-ék trôn u langét, jak lom rahasia malaikat. Beungoh lahé Nabi, ék-ék hana paih lé. Ék-ék mupok rot lé u yup, ék-ék mupok rot lé u yup. Ibeudôh jin ngon syaitan jak lapor bak Iblih. Kana rayeuk Iblih. Iblih! Peue? Han leupah tayue u langét. Pakon? Hana peue sabab. Peugah hana peue sabab. Nyoe keuh nyoe kana peue sabab. Barokon teuh ék leupah, leupah. Inoe bak ék mupok-pok lé u yup. Asa ku ék rot lé u yup, asa ku ék rot lé u yup. Peue sabab? Hana peue. Kheun Iblih, ci keulileng. Keulileng wét. Wét mang saboh nyan, seutôt, peue sabab? Diwét syaitan ngon jin, timang nanggroe Meukah tumboh cahya u langét. Iwoe ju syaitan ngon jin, Iblih, tanyoe hana lé. Pakon? Nanggroe Meukah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Ka lahé sidroe manusia, nyang manusia nyan akan dimasyhurkan donya nyoe teungoh. Hana lé tanyoe. Dimo Iblih beungoh nyan ubé raya dimo. Mai mo. Ah, imo. Nyang keujeuet ureuëng watée trok buleuen Molot talakée péng 100 ribée geumo, hana payah tanyong soe gobnyan. Meuseuti keu neubi péng 100 keu Molot, ah, geumo, kamoe soe. Iron na weueh neujok péng keu Molot? Hana. Inoe hak peureun peugah hana. Na meurasa meunujok na. Na hai Teungku hai, mandum brok hai. Na alhamdulillah na. Nyang hana, hana mungkin na pasang-pasang atribut sepanjang jalan. Nah, maka na nyang seudeukah. Cuma seudeukah keu Molot beulimpah luwah geutamah lé Allah laén. Nyang namong seudeukah beugét nyang haleue. Nyang haleue seudeukah nyan nyang hareuem. Makajih meunyoe péng hareuem kon seudeukah, perpindahan tangan. Perpindahan tangan. Jadi meunyoe péng haleue, péng hareuem hana seudeukah, perpindahan tangan. Nyang na seudeukah péng haleue. Makanya, watée lahé Nabi, Iblih han leupah u langét. Nyang na mo, nyang na susah, nyang na geulisah, tok Iblih. Teukeujot meunyoe ureuëng itamong buleuen Molot ka susah, pasti itamong keunan bacut. Wah, usah, usah Molot, phon bak dayah, nyang bak sikula, nyang bak balée, nyang bak madrasah, nyang bak meuseujid. Soe usah engkau? Ah, berarti cuco awaknyan na. Meunyoe ureuëng seunang keu Molot, malah geukheun lom, "Pak, dah na ureuëng Molot lom. Pakon mi? Lôn ka lheueh kukeubah péng. Jauh-jauh hari sigohlom buleuen Molot ka lheueh kucaleng péng 400 ribée. Nyoe ka lheueh kubagi-bagi, meunyoe Molot peuet boh teumpat 100 saho. Meunyoe Molot lapan teumpat, 50 saho. Meunyoe Molot 40 boh teumpat ka 2000 saho." Nyang namun ingat tetap na seudeukah keumalée. Makanya baru taturi Nabi meurunoe dilée, meurunoe dilée. Kiban cara meurunoe, baru terhubung dengan Nabi beuna peuet. Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlik. Meunyoe peureulée beuterhubung dengan Nabi, beuna peuet macam. Kheun Nabi, beujeuet gata keu ureuëng seumeubeuet. Hanjeuet lé lôn. Ureuëng jak beuet mé kitab. Nyang pih hanjeuet ulôn kumé nyang baca. Nyang keulhée, au mustami'an, jak duek deungoe, deungoe. Sami'na wa ata'na, deungoe taat. Duek bak sagoe. Nyoe na bakong, na bakong-bakong, na buyuh, na, na. Tadada deungoe taduek-duek, sallallahu ala Muhammad, takeumangan kawoe. Nyoe kawoe yak jak awak. Mana kira beuet kok kira sih. Kira sih, asal ka taduek. Ma hanjeuet ka wajéb jeuet, wajéb jak. Jak ju lé. Ureuëng tapeugah pengumuman beuet hana teusuet ureuëng. Pengumuman, ureuëng nyoe ureuëng inong na beuet. 14 droe trok. Pengumuman, neujak cok PKH ngon BLT. Soh ureuëng lam gampông. Rupanya lam ulée geufulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Jak beuet mak, jak beuet, jak beuet. Ayah jak beuet. Teulah anteuk. Dayah kana empat. Nah, dayah kana. Tinggai jak-jak mantong gurée kana. Kon mudah tamita teungku. Hana mudah. Ya, maka jih nyang na jak beuet, beuterhubung Nabi kun aliman, beujeuet keu ureuëng seumeubeuet. Hanjeuet seumeubeuet, muta'alliman, jak mé kitab. Teungku ka lheueh kumé hanjeuet kubaca, ba-ba tok. Ata kamu ba keunoe balée dak kalam lasah, tanyong bak ureuëng. He, na kitab? Hana, kitab lôn. Mai droeneuh, hana buai, dah. Bék babah bak jih hanjeuet baca. Untuk watée kabeh beuet. Ho, kitab lôn, ho, dah. Peue nan? Nuraini. Sok pula. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Uroe kiamat lidah teugunci, nyang meututoe jaroe gaki, ho kamé jaroe lôn bi. Ya Allah, lôn mé-mé kitab bak beuet. Kok rayeuk pahala. Ya. Hai teungku, kitab hana kumé, jak tok. Jak sami'na wa ata'na, deungoe. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Setiap teumét langkah nyang tagrak bak buet keubaikan geubalah lé Allah nyang teuboh han bak nyoe. Jak beuet, jak beuet, duek deungoe. Leubeh-leubeh ureuëng inong jak sabe-sabe inong beuet. Nyoe sabe-sabe inong tateumanyong mangat. Abah-abah droe tu ureuëng inong. Atungko. Peue? Ha teungku miseue kan, nyang beutôi jih bagi dum miseue. Ha teungku kan meuseu ureuëng inong halangan jeuet tamong lam meuseujid rah? Hanjeuet. Peue jeuet teungku? Meuseujid rumoh Allah ka rumoh nèk teuh. Ha teungku. Hana kutong meuseujid, teungku hai, na lôn pakèk nyan. Hana beutôi inong, buah nyang keudroe. Nyoe kon bicara kuto meuseujid, bicara hormat masjid. Ureuëng inong halangan nyang troh halangan hanjeuet tamong lam masjid walaupun kon bicara kuto, kon tijôh, kareuna na tapakèk nyan, tapi bicara hormat titik hana koma-koma. Jadi ureuëng inong nyang teumanyong muphom na ureuëng inong sampai nggak untông na katanya ikah. Kira berosa cit pak pungan awak menikah lam masjid keumpang cit hotel bi di dalam tu. Nah, enggak, padahal buku puro udah, rupanya ureuëng halangan hanjeuet tamong lam masjid. Lah na katanya ikah, lông-lông kamu phom. Nyoe tak beuet taduek binéh kah mangat. Bak beuet kok kuat kata manyong. Kawa beuet pi kok kuat kau baru. Malaikat Tuhan nulis. Makanya jak beuet. Aneuk-aneuk nyang na di rumoh jok bak beuet. Sayang. Até jok bak beuet jok péng keu teungku, ha? Ha, tongkoh peubuet ngon bloe plôk kan? Nyoe seng-seng karap ilakèe idin kan? Igob seng warna itam, nyoe ka itam. Nyoe duek noe majlis beuet nyoe siôn sapo kan dia. Nyoe roh lôn jak sigoe teuk nyoe mata itam pak wajôh. Nyoe jak sigoe teuk nyoe ka ijo putih. Insya Allah. Insya Allah. Nyang na mudah rezeki, Jak intat bacut-bacut sapo, peugét balée beuet, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyang peubuet taát, ureuëng seudia teumpat geubri pahala. "Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyang peubuet maksiet, ureuëng seudia teumpat geubri desya. Maka meunyoe na mudah raseuki, bantu pondok-pondok pesantren. Pak nyang na ureuëng peugét dayah, bantu, bantu, bantu. Jok aju, bék lé keubah-keubah. Karena tanyoe umu pih hana treb lé. Ah, takalon hi uroe nyoe cit wajah-wajah mencurigakan mandum. Hai mana jih karab tueng ninggai. Neupeugah lé Nabi, umu 40 udeb berhati-hati. Nyoe rata-rata 40. Maka banyak ibadah, banyak sedekah, karena uroe teuk ka tawoe bak Allah. Mudah-mudahan nyang tinggai nyoe beujeuet keu manfaat mengalir sampai tanyoe lam kubu. Nyoe geukheun sedekah jariyah. Sedekah jariyah, tanyoe ka hana lé, pahala tetap mengalir. Nyan geukheun sedekah jariyah. Sigohlom meuninggai, sedekah aju. Sedekah aju. Soe nyang sedekah ié lam donya, uroe kiamat meurumpok ié watée bangkét. Soe nyang sedekah makanan di donya, watée bangkét meurumpok makanan. Soe nyang sedekah pakaian di donya, watée bangkét meurumpok pakaian. Soe nyang sedekah péng di donya, watée bangkét meurumpok tampông naungan. Ha, ji nyang le-le sedekah péng singoh na tampông, mata uroe sijeungkai. Ha, meunyoe 1000 sedekah payah gésé-gésé. Gésé lé keunoe, ikeu lé goe, peue jih gésé-gésé, 1000 sedekah. Aci sedekah 100.000, aci sedekah 500.000, aci sedekah seng-seng. Insya Allah di kiamat aman tadong, hana gésé-gésé. Mudah-mudahan, insya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Ka jeuet keunoe mantong mak ayah teungku sekalian, nyoe pih karab luhu, jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. Untuk meunoe nyang hana panyang inoe untuk buka bak HP mantong. Yue buka bak cuco, neuk diketik Teungku Asnawi Arakundo siat. Ha, cok HP, ha, peuduek, ha, ron magun julung bak ceramah sidroe guna HP. Tapi ada buka subscribe. Bukai lé. Nyoe nyang lôn sampaikan kadang na salah silap teupeh até, kadang na huköm nyang tinggai nyang leubeh tapeurbaiki sama-sama, jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. Ka neupeumaáh kan? Alhamdulillah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Nyang ka neukandong kamoe, neupeulahé kamoe, neudidik kamoe, ya Allah. Neujaga dan neurawat, neusotoh kamoe, ya Allah. Tinggai seumbahyang, tinggai puasa, tinggai jak beuet, tinggai seulaweuet bak deumi keu kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang caci maki kamoe, ya Allah. Neujadikan kamoe nyoe mandum ureuëng nyang saleh, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, kamoe uroe nyoe troh keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon rasul pilihan Droeneuh, ya Allah, di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe uroe nyoe troh keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé malaikat Droeneuh, ya Allah. Neubri, ya Allah, kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan dukacita. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, ya Allah. Kamoe jak meununtut ileumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad, rasul pilihan Droeneuh, ya Allah. Deungon beureukat buleuen Maulud nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala, mara bahaya, beuncana, keuzaliman, ya Allah. Bala nyang ka neubi neupinah, ya Allah. Bala nyang gohlom neubi bék neubi lé, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak dayah kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad Aceh, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad Indonesia, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad Palestina, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad Rohingya, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Kamoe nyoe hamba hana daya dan upaya, hanya Droeneuh nyang po kuasa, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah, na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu wa sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rabbana ajirna minan nar. Rabbana ajirna minan nar. Rabbana ajirna minan nar. Leubeh kurang peumeu'ah, kadang salah silap. Nyang ka seulamat bak tajak, talakée bak Allah beuseulamat bak tawoe. Soe mantong nyang awai neucok umu lé Allah, talakée beuseulamat iman dan beusapat dengan Nabi nyang mulia, yaitu Nabi Muhammad, dengan rasul-rasul, dengan nabi-nabi, dengan syuhada, dengan sahabat, syuhada, shadiqin, salihin, dan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.